Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100 mil florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi tur hende. Aki nan nos ta atrobe na Soppy Mix despues di dos siman. Nos ta ku cliente rato aki nan ku un otro tópiko òf nos por bisa un tópiko ku ta bai bira despues mas programa, pero awe nos ta bai focus ariba dos di nan. Nos ta nos tin dos invitado awe, anto djis aki nos ta bai introdusí nan. E tópiko djawe ta bai ta alkohòl i droga ku e linking ku salud mental. Promé ku tur kos tambe mi ker a bisa danki na Swing Masters, na Credits i tambe na Subway. Dus si bo ta bezig ta pensando kaba pa baha e kilonan èkstra pa desèmber bo por pasa Subway. Dus awe manera mi a bisa nos lo bai focus ariba alkohòl i droga. Anto nos tin dos persona den studio ku nos. Nos tin Rubiela di Fada. I tambe nos tin un persona ku tambe lo be papia di poko eksperensia ku ta Giovanni Kelly. Giovanni ta mi ruman, dus um, pa esnan ku konosele. Dus um, Joven, dos siman a pasa lihe atrobe i nos ta yegando, nos ta den un otro luna. Sí, dos siman a pasa hopi lihe. Um, ya nos ta den luna di november, nos ta den december. Sí. Dus um, bayendo lihe. Dus uh, awe nos tin, mene pa bisa e tema di adiccion ku salud mental. Um, nos ta focus un tiki riba e adiccion di droga y alcohol. Pero manera ma comprendé tambe fata tin hopi otro um, adiccionnan ku no ta focus riba dje. Esei ma keda hopi surprise. Sí. Um, mi ta kere Rubiela mes lo focus un tiki mas riba esei. Um, ya, nos tin un par di otro episodio mas ku ta bai bin e aña aki, Maureen. Um, otro, oh, aki no, aki dos, aki dos siman, mm -hmm. dus 7 di november, nos lo focus riba parte di arte y salud mental. Dus kon importante esei ta tambe pa asina bo por, um, bo sa bo por uit bo mes, anto bo por relaha bo mes, esei ta hopi importante. Um, mi kier in, ya, yama bon bini na Rubiela. Rubiela, danki pa ta presente. Y tambe Giovanni. Um, mi ta laga un tiki un palabra na Rubiela pa explica nos un tiki ken ta Rubiela. Um, awe bo bin representando Fada, pero conta nos un tiki di bo mes. Yes, masha danki na prome lugar pa e invitacion. Um, di parti Fada nos ta super excited pa tei uh, cerca boso. Nos a cuminsa wak cu Soppy Mix ta full un hit uh, tur caminda, so I mean it's the place to be. So hopi danki pa esey. Um, sí, Rubiela ta trahador preventivo di FADA. Um, ya caba pa dos aña y mei. Um, eherciendo trabou cu hopi amor. Um, un trabou basta pisa, pero sí cu nos ta, um, nos ta hopi contento cu e resultado cu e ta bezig ta um, duna caba. Y nos ta looking forward pa e añanan bendidero cu um, prevencion sigur ta um, yabi pa trece hopi cambio. Trece hopi cambio uh, de parti adiccion i tambe salud mental. Sigur. Great, great. E ora mi kier a touch e tema di, eh, di nos next, next topic, topico cu ta arte y salud mental. Um, nos ta tin e art um, cu ta tin di eh, salud mental kinana na atelier. Anto mi a bai e ta hopi leuk hinká den otro. Tabata tin un kids corner ku e muchanan a wòrdu entertained konstant i ta tin diferente psikoloognan ku a hasi diferente presentashonnan i tambe ta tin eigenlijk manera un kurso di arte. Sí, ta tin, Anto- sí, ta tin diferente kurso di diferente, diferente personanan ku por ehèmpel nos ta tin Kala tambe ku a hasi Correcto. mask painting ku background music den relaxing. Nos ta tin Mister Joseph van der Bies tambe tabata tei hasiendo par di arte ku muchanan. Mi ke sa Fada tambe Fada tabata tambe, tei den sí. e parti di duna mas informashon. Eigenlijk mi ta haña e e e dia ei ta hopi eksitoso. Hopi bon. Hopi eksitoso pa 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 kliente rat, pero tambe pa tur hende ku a a bishitá. Mi ta haña ku ta tin hopi hende e dia einanan. I bo por wak ta tin algu pa tur hende hasi. Esei ta hopi importante. Sí. Dus mi ta ègt spera ku tin tipo di aktividatnan aki mas ya den futuro y cu nos por si bo wak bon muchanan a have fun abo tambe por a haya informacion dus diferente famia henter por a bin eigenlijk. Correcto, si, asina mes. Locual cu m'atende ta cu nan lo bay haci esaki sigur un bes pa aña. Si, ban spera. Dus, A mi Y lo con bisa mas. con A mi lo abo bisa con abo mas. experiencia E le? tabata hopi great. I mean, pa tur edad, manera bo bisa Joanne, tabata tin algo. Dus si como mayor bo kier a bin cu bo yu, Mucha muher, mucha homber, cualkier edad, tabatin algo pa nan. Di parti fada, nos boot tabata hopi exitoso. Constantemente tabata tin un fluo di, di personanan buscando informacion. Anto e great pa wak cu nos hobennan mes tabata bin busca informacion. Sea pa yuda un friend of pa yuda un ruman. Echt hopi, hopi nice. Ami a encanta e evento, pa respaldo super super pabien pa esaki, paso di bera e ta hopi exitoso y ta algo cu nos tin cu haci no un biaha so den aña, mas biaha, paso mas nos ta open up na e topico. Sí. Correcto. Y, y e great tambe mi por bisa di e back end cu e, e tur esunnan cu a yuda organisa Tawata bon hinka den otro. Yes. Sí, echt. E ta hopi nice. E tata, e tata echt bon hinka den otro, respaldo hinka. Dus mene meeting na hunto, tur cosa bai hopi nachos mi ta haña. Dus, bayendo back na nos tópico di awe, sorry Giovanni, pero Tranquilo. Sí, Giovanni. Ken, ken ta Giovanni? Paso único cosa Bon, mi Giovanni sa ta cu ruman Giovanni di ta ruman Maureen. di Maureen, correcto. Giovanni ta ruman di Maureen. Y uh, ja, ora Maureen a yama mi, um, Den weekend of ta kuminsamentu di siman el a bisa mi, si, nos ta bai tin un un episodio di Cliëntenraad Respaldo na Sopi Mix si bo kier dumei tokante adikshon i mental health i m'a bis'é olo esei ta esei ta super pasobra ami mes ta ya mi tin kasi ya mas ku diesocho aña kaba mi no a Bebe, mi no a usa nada, dus e ta bai hand in hand, manera nos ta ta conversa awor y prome cu e e show bai live cu mental health. Mi mi ta kere cu si bo bai back na e root di tur problem cu tin, cu tur adiccion cu tin fonan, e ta cuminsa cu esey. Dus nos ta ta tin par di conversacion prome cu e show a cuminsa y I bo ta bo ta agree di biaha ku ya si bo no tin esei, si bo take care di e e root problem, bo no ta bai tin e e aftermath despues. Dus bo ta bai pasobra e alcohol ta djis un un símptoma e ta di un un kos hopi mas grandi eifonan. Dus ku ta biba den kada hendenan. Dus e hendenan ku ta sufri di e e adiccion enanan. Dus e ta djis ora ora bo remove e e e alcohol for di equation bo ta bai ripara ku ta manera e iceberg den den lama ku Titanic a dal ku e djis e tip ba ba remove anto Sí, e ta ba ba tap'é, despues sei bo aha ke men, no no? no despues despues bo remove e e alcohol bo ta keda ku full un iceberg ta letterlijk un tip bo ta wak toch abou tin full e problema abou esei a kibra Titanic no ta e tip. E parti abou ku nan no a wak. Dus esei ta loke bo ta bai figure out despues. Una bes bo ta zo ver anto, ya, e ora bo ta bai realize ku hey, bo sa, esei man usa gewoon self-medicate, ma bo sa, bo ta self-medicate. Anto, di un, bo ta prueba di, di, di solve un problem ku actually bo ta kere ku esei ta e solution, e alcohol no ta e solution. E solution ta gewoon bai back den bo mes, bai terapia, bai, bo sa, enzovoort, enzovoort. Mi no, mi no ta un dokter, mi no ta un specialista, dus, pero mi sa cu mi tin hopi experiencia di esey si y mi sa cu, ya, mi ta willing pa share anytime y, y ora mi ruman a puntra mi pa haci ele, e no tabata coincidence, mi ta kere, e tabata gewoon cu, cu dia dos di november ta mi dia. E ku 18 aña pasá, o sea, m'a pone e plug in the jug y um, it, no, it's not a coincidence. Ah, mi, mi ta den e banda ki hopi tempo kaba ku mi sa ku nada no ta pasa por nada y um, mi bida hokinan ta super. Mi ke tin ups and downs like everybody else, pero Claro, claro. pero life is manera ta bisa I've been drunk and I've been sober and sober is better. Ja, ja. No, mi ta kier tambe den den experiencianan tambe bo ta yuda otro, no? Mane bo bisa bo no ta un un professional, Ervaring. pero ervaring por yu, correcto, si. Anto esei ta juist locual cu nos kier trece dilanti den e programanan aki. Si nos ta gewoon nos ta papiando, anto un un ta yuda otro. Si, pasobra locual cu tambe a nos a nos mes a lanta como cliente respaldo, pasobra e mesun profesionalnan Di respaldo ta pensa ku un hende lo open up mas lihé ku un persona ku a pasa den un problema di salud mental, ku un persona ku no sa kiko eigenlijk ta salud mental, komo ku nan mes no a pasa den dje. Anto e ora nan ta sinti ku e persona lo bisa, ah no, Maureen por komprondé mi mas pasobra Maureen a pasa den anxiety ku depression. Anto e ora nan lo no tin e bèrgwensa ei. Pa wòrdu husgá. Dus mi ta kere hopi biaha i hende ora ku nos pasa den algu, anto mi ta kere manera Giovanni bisa, e ta por ta nos por us'el pa yuda otro tambe despues. Korekto. Dus si manera nos a bisa nos ta bai nos a kis awe alkohòl ku droga, pero manera e adikshon bo tin manera den e diferente topikonan ku nos lo trese despues mas den binti 22. Dus por ehèmpel bo tin gambling, bo tin sèks, bo tin internet. Sigur ku awendia ta hopi shopping, video games, tin asta na plastic surgery. Tin hendenan ku ta bai nan ta hasi unu, despues dos, tres, nan ta kambia ful nan kara. Bo tin food addiction, definitely sigur ku si, i e droga ku alkohòl. Dus awe nos ta bai focus riba droga i alkohòl. Dus Rubiela. Yes. Un tópiko sigur no deskonosí. Etòl Rubiela, pero wara, promé ku bo kuminsá ku e tópiko di di droga ku alkohòl, dor ku mi ta djis un tiki kaweta, no? Pasobra awor mi sa ku nos a bisa nos no ta bai papia mas di di ese otro tópiko, pero kiko ta e otro tópikonan ku boso ta duna ya, voorlichtingennan di djele? Por tanto nos no mester bai ful den dje, pero djis pa nos tin un idea. Sí, bueno, Antes, fada ta focus solamente riba parti di droga y alcohol. Y el a worde funda pa esaki tambe. Mayornan hopi consciente, hopi concerni ariba e abuso cu tabata tuma lugar ya desde añanan 80. Nan a lanta fada pa pa esaki, pa cuminsa trece prevencion ariba e topico. Berdad e ta hopi succesvol e parti alcohol cu droga, pero cu aña a bin hopi otro tipo mas di adiccion. Anto recientemente na 2018 video gaming por ehempel a wordo reconoci como un disorder. Anto una bes cu esaki ta bay asina leu, obvio fada tambe ta tackle e tema mesora, so nos awor nos ta duna voorlichting ariba video gaming, ki ora Bo mester preocupa. Ki ora e ta un señal cu hey, bo sa, esaki ta birando un problema. Social media, I mean, nos, e mayoria hende ta ariba social media, anto esaki a cuminsa yega hopi cerca cerca nos hobennan. Anto mi ta papiando ya di hobennan desde basisschool. Dus tin ora hasta den kleuter nan tin un telefon caba. Dus nos ta bezig ta introduciendo berdad e mundo moderno, tecnologia cerca e muchanan, pero si nos tin cu tene cuenta cu cierto puntonan cu Nos tin ku watch out pa e no desaroyá un adikshon trempan. Dus nos ta papia riba esei, gambling, nos ta papia ariba tur tipo di droga. Nos ta duna programanan tambe kon nos ta yuda ku esakinan. Dus Fada ta bezig ariba delaster un topiko di adikshon. Tur kos ku tin di aber ku adikshon, nos ta going in there. I unda asina bosonan ta duna voorlichting? Bo komprendé na skol? Yes. I unda mas? Nos ta bai Tur skol, fada ta traha a base di petishon. Dus, por ehèmpel, si abo tin un kompania, anto bo ta bisa, hey, bo sa, ami kier pa mi empleadonan haya tópiko di di. Video gaming addiction, por ehempel, pa yuda nan yunan of pa nan mes, of social media addiction. So I mean, hopi biaha telefon ta distrae nos hopi lihe di nos trabou tambe. Anto si abo como dunador di trabou ta bisa, bo sa esaki ta un topico ami ke introduci na mi trahadornan. Nos ta bay na tur compania, nos ta hasta haci, por ehempel, si na cas bo ke organisa cu bo famia un, bo sa, un voorlichting, un workshop leuk. Nos hasta hasi esaki. E por ta anytime. Dus si e ta weekend, doesn't matter. Nos ta available pa esaki. Pasobra nos ta echt kere den prevencion. Prevention is key. Nos por preveni hopi cosnan menos bunita. So si nos ta aware y bon informa. Pasobra I mean, un pais cu ta bon informa, ta bay tuma decision hopi responsabel. Dus Bo ta kere cu e parti preventivo na Aruba nos mester focus hopi mas riba dje? Si, sigur. Problema social no ta desconoci cu ta nos problema eigenlijk di mas grandi actualmente. Dus y esaki ta trece cune hopi problema cu adiccion. Hopi, hopi problema. Alcohol, I mean, nos tur ta wak social media, nos ta wak cuanto accidente ta tuma lugar pa causa di drunk driving. Cuanto famia ta perde ser kerinan, I mean, nos ta e temporada mm tambe cu alcohol ta bay ta tur caminda. Vooral wherever you go, bo ta haya esaki. E ta asina accesibel y e jammer di esaki ta cu e control ta hopi minimo tambe. Dus un mucha di 16, 15 aña ta drenta un supermercado easily, Ah, no ta cumpra piti. Esaki. Con nos sa si e ta wordo controla si of no? Dus nan, p'esey e prevencion ta importante, pasobra nos tambe na hoben aki na scol secundario, unda bo ta brinda informacion y consecuencianan cu alcohol por trece cune, pa nan hasi nan aware cu bo sa, bo no mester ta drunk of bo no mester ta bou influencia pa bo ta fun, pa bo forma parti di bo friend group. I mean, bo por ta leuk riba bo mes, si bo friends nan ta real y nan ta kier pa bo, nan sa cu bo no mester alcohol of cualkier droga pa bo ta, bo sa, pa bo ta life of the party e ora y nan. Dus p'esey nos ta hiba e prevencion tur caminda, tur caminda. Dus tur hende desde 4 aña bay te na cas di machi, pachi, nos ta duna informacion pa esaki. Hopi nice. Mi ta spera hopi compania por usa e momento e ora pa por informa nan empleadonan. Dus hopi hopi nice. Awo si nos por bay un rato riba serca Giovanni, e parti di alcohol, kico ya ta wordo considera manera alcoholismo? Dus, Ja, manera awor, sorry, Rubiela. Rubiela menciona cu un bes un cos foi mancaba, dus mane bo be bo bo dal dos glas di biña, pero asina mes bo ta zorg pa tin un hende pa mane bo sali, bo no ta bay core auto despues, pero ja, mi ta kere un bes cu bo tin cu controla bo be bo mane ta bisa bo bebemento, bo intake di alcohol, there should be a red flag already, pasobra un social drinker no ta bay sinta cu pen and paper anto nota cuanto drinks el a bebe. E no, ja, mi ta bisa in funny way, pero e no ta bay sinta anto sinta conta, ok, cuanto m'a bebe. Wa, mi, se, mi, mi, mi papá un rato di mi señora, pues, e ta dal su biña, pero e por bebe y laga tiki biña den glas. I mean, e no ta ni bebe full un glas di biña, cual pa mi ta so unheard of. I mean, no ta como esey. Pero esey ta ami, anto, ja, esey ta dus bo ta haya hendenan ta exist, asina. Pero ami ta, ja, den mi caso, anto, it was never the case. It's like, open the bottle, crack the bottle, throw the cap away. Debe tu cos. Yeah, throw the cap away. Bo n' ta bebe pa enjoy, pa socialize, socialize. Who needs to socialize? You drink for effect, basically. So, and that's, esey ta e basically, dus, ami no por conta storia di ningun hende, ami por conta esun di mi, y pa mi, ta e case. Anto, again, mi no ta bad mouth alcohol. Mi no ta keda drink, mi no ta bisa, mi ta kita drinking rights di ningun hende. E ta No, mi no ta kere e ta say keda na no. derecho. No, pero mi ke just say out loud, cu mi no ta basically ta punta esey, so tur hende tin derecho di haci'e. Pero Mane Maureen a puntra kiko kiko ta un sign ku ora ku bo ta ko mi ora bo ta ye cruzando e liña ei the invisible line niun hende no sa pasobra mane juffrouw a kabi splika bo por sali un anochi ami konosé di di historianan ku mi a tende ku hendenan ku ta tin x amount di tempo sin bebe alcohol i nan a relapse un anochi i nan a a kore auto burachi i nan a mata un famia di kuater hende. Dus eseinan ta true story ku mi ta skucha. Dus un lawyer, I mean sali fei sali fei di un club bai kore auto burachi pasa un intersection dor di e red light i gewoon mata un famia di kuater. Eseinan ta storianan extreme mi sa. Pero esei por pasa ku un hende. E por pasa kinan. How many times no riba e death certificate no ta pone intoxicated. E ta pone heart attack, suicide, I mean you name it. Nan ta pone diferente kos pero nan no ta pone untreated alcoholism of por ta e e ta ta tin un otro deficiency ku e ya niun hende no e no ta bon ta kana ora bo ta kana rond niun hende ta kana ku un bòrchi pone ku ey I have a drinking problem or some of them do but nan ta hasié hon den joke pero bo no tin bo no tin esei esei no ta un sign ku bo ta wak un hende ta den e e direkshon einan anto dus ya p'esei mi ta un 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 mental illness hopi manera tur otro ku bo por wak un hende ta bon bon di pafó pero bo no sa kiko ta going on between their ears. Pero awo kon kon bo sa ku ku ya bo kuminsá desaroyá un problema mental pa via di un adikshon? Hopi bia e ta uni hopi bia nos a splika esaki si físikamente Mentalmente, bo kurpa ta dependé ariba algo, e por ta sea un supstansia legal òf ilegal òf un opheto, bo ta konsider'é kaba un adikshon. Pasobra si usually bo no tabata tin e e neiging di mi mester un serbes òf mi mester mi playstation, e no ta konsider'é un adikshon. Pero si ya mentalmente, físikamente, i ora mi ta papia di mentalmente, bo ta na skol por ehèmpel, Bo ta den klas, bo no por konsentrá pasobra bo sa ku tin un tournament going on ariba gaming. Anto kiko ta pasa? Bo konsentrashon ta einan. Ya e no ta na skol. Mesun kos pa pa alkohòl. Si bo ta na trabou, bo sa ku bo a kuminsá sinti kurpa ta manera e no ta oké. Fastioso. Aha. Bo sa ku ya físikamente i mentalmente bo kurpa ta pidiendo pa esaki. Anto ta algo hopi importante ku nos ta splika foral na nos hóbennan, pasobra esaki ta nos focus group di mas grandi. Tin algo den nos selebro ku e nòmber ta hopi konosí, dopamine, pero no ta tur ora nos sa kiko e ta. So esaki ta un stòf ku ta wòrdu released den nos selebro ora ku nos kurpa ta gusta algo. So si nos ta bai duna nos kurpa, por ehèmpel, alkohòl, anto e gusta esaki, el a tapa un problema un rato ku bo ta tin, un rato pasá bo ta tin un heartbreak, anto bo sa bo dal un dos serbes, sinti mi bon. Anto kiko ta pasa? E dopamine ta gusta esaki, pasobra mañan atrobe bo ta down atrobe ku e heartbreak, e mes ta kuminsá pidi bo e. Anto asina einan nos ta kuminsá desaroyá tiki tiki un addiction. Anto ya ora ku e ta bai fo'i kontrol, e ta e no ta dos serbes mas e no ta tres, ya ta kuminsá bira un six pack tur dia of hera mas un bòter di biña pa dia. Dus ya e ta bira un adikshon no solamente ku bo ta bai afektá bo selebro pero tur otro organonan tambe den bo kurpo ku ta wòrdu afektá dor di e uso di alkohòl por ehèmpel. Si nos ta tuma alkohòl komo ehèmpel. Tin hopi otro kos. Hende ta self medicate riba marihuana, riba kokaina etcetera. Pa mi bai fiesta mi mester a usa ecstasy pa mi por keda on full. Dus e ta Hopi, e ta varia pa persona, ban bisa asina. Algo mi ta kere hopi interesante pa mayornan ta aware di dje den e ultimo lunanan aki ta basta trending e LSD, esei ta acid, hopi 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 hoben ariba esaki, tin ora mi no ta kompronde, pasobra esaki ta un efecto masha largo mes, si un werking di tin ora ocho pa dies ora riba un hende, anto Ora e hoben yega kas òf ora e yega sa su destinashon komo mayor bo ta nota esaki, bo ta puntra, bo ta hasi pregunta pasobra di bèrdat e ta e ta asina erg ku e ta den skolnan. Dus LSD is going around. Si mayornan no sa kiko esaki ta, ta bon pa bo sa google search e wak kiko e ta. E ta un e ta parse un pida papel super tiny ku tin ora tin un emoji masha cute mes ariba dje. Pero it's a drug and it's a very, very dangerous one. Dus e ta pone muchanan halusiná pisá, wak hopi lusnan, dus nan ta bai den full un otro mundu. Anto bo no kier, bo no kier ta inanan i bo no kier bira adikto na esaki. Pasobra, I mean, acid, bo kurpa, bo organen, esakinan ta konan ku ta trese konsekuensianan basta fatal pa e e human being. I kiko bo por bisa komo mayor abo lo mester wak ku ta un behavior straño den bo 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 yu por ehèmpel? Sí, bo sa tin ora nos ta haya e pregunta ei hopi, pero kon mi ta rekonosé ku mi yu ta bezig ku algu? Manera pa mi e ta aktuando normal òf juist mi a kuminsá wak algu raro. Oké, komo mayor semper nos tin ku kòrda ten ten ku nos yunan ta biba bou nos dak, nan tin nan tin ku follow nos outorisashon, nos tin tur derecho pa kontrolá. Dus nos ta haya hopi mayor ta bisa nos, no, pero mi yu no ta permití mi drenta den su kamber. Anto e ora einan abo ta pasando e outoridat over na bo yu. Dus e ta keda komo mama, komo tata, komo kuidadó, lantador di yu, pa abo tin outoridat. Si mi ke koba den bo tas awe ora mi yega bo yega for skol, I mean, e ta mi responsabilidat pa abo ta saludabel. Dus si mi kier koba, mi ta bai koba den bo tas, por ehèmpel. Anto bo por nota kosnan fásil. Por ehèmpel, si e hóben ta bezig ku marihuana, un di e konan hopi komun ta e wowonan, por ehèmpel, e por bira kòrá òf e por bira un tiki lazy, òf juist e ta un mucha ku no ta kome normalmente hopi, diripiente awor el a kuminsá kome masha hopi. Tin hopi kosnan ku bo por notice, I mean, Tur droga ta diferente, anto esei ta hasi tin ora un tiki difícil pa reconoce cu kico bo yu ta bezig, pero di mi experiencia profesional, hopi biaha esakinan ta worde encontra den kamber, den tasnan di scol, nan ta purba sconde nan den kashi un caminda. So, como mayor mi lo bisa, koba un tiki, koba un tiki, papia cu e muchanan. Paso manera cu meneer a menciona, e no ta haciele tur ora out of curiosity. Hopi bia tin tin un problema ku ta pone ku e ta bai mishi ku esaki. Nos tin ku kòrda ku peer pressure is real. Pero pasá e e esei ta algo importante no, pero e nan bo ta yega na otro problema mi ta kere anto ku hopi biaha tin hopi mayornan no tin e tempo. Anto mi no mi no ta mi no ta bisando esei ta bon no, pero gewoon mi a ripará den ya den e ramonan di trabou ku mi ta traha Ku hopi biaha tin mayornan ku ta yega hopi lat kas. Si nos papia den parti muchanan ku ta keda nan so na kas anto no tin niun mayor eigenlijk pa wak kiko nan ta hasi. Anto esei ta ta duna muchanan mas kuriosidat pa hasi kosnan ku ya ku no ta bon. Anto bayendo bek e parti soshal ku mental si por ta e base di famia tambe tin tin un problema y nan bo ta crea problema cu problema cu problema anto y nan bo ta yega meun caminda cu nos a papia wori dus di e parti di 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 mental pero e parti toch di di e por ta e adiccion dus e ta keda drei den e mesun circulo. Si, anto e nan tambe ta e parti importante cu como pais nos tin cu bay tiki tiki ha cambia nos nos tin cu haci un mind switch pakico Pasobra nos no por bai los adikshon for di salud mental i ni salud mental for di adikshon mas. Pasobra un hoben, un hende, kualkier persona ku ta den un adikshon fásilmente por desaroyá un problema ku salud mental. Por ehèmpel, si mi ta mi ta adikto na marihuana, si bo ta entre edat di diesinko, 25 aña, hopi lihe bo por desaroyá schizofrenia. Mi ta kere esaki ta algo ku por ta Joanne tambe ta skucha erover. Nos no sa den nos famia òf ful e stamboom ken a yega di sufri por ehèmpel di un problema ku salud mental. Dus si mi por usa e voorbeeld di schizofrenia ta algo ku nos den si den famia bo tinele hopi biaha esaki ta un problema ku ta kore den venanan. Kiko ta pasa? Most probably bo tin ele tambe, pero e ta djis drumí. Anto algo ku ta bai lant'é hopi easily, Bo ta ta trigger. marihuana, ta trigger. So tin ora e e mama ta bisa, pero mi no por komprondé dikon e mucha a diripiente ta kuminsá wak kos, òf e ta kuminsá skucha kos. Pero nos a para ketu un rato i pensa, oké, ken den famia kisas lo por tabata tin esaki òf. Anto tin ora nos a pa pa bèrgwensa, nos a tarda pa buska e ayudo, nos a wara te ora ku e bira algo severo, ku e mucha kometé algo for sla por ehèmpel, algo fatal pa su mes, anto e ora ta lat. Dus. P'esei kon ta importante pa nos papia erover, bo no ta bo so den e situacionnan aki. Salud mental ta suppose ta algo ku nos ta papia di dje abierto pa yuda otro. Por ehempel, manera ku el a menciona, kon importante ta pa bo ervaring yuda un otro hende. Dus. Pero awo Giovanni abo no, awor bo ta papia ya di bo experiencia, awo bo mes por bisa mane un rato den tur bo experiencia ku bo ta tin, ok, awo kinan di berdad tin algo mentally a bai no bon i bo bisa ok, ma bo busca un ayuda un caminda? No, no, no. Asina, asina bo no por Te bisa, ora toch? ku e switch a flip, mi ta kere no. E light switch mester bai on, si no bo ta keda Pero Den denial? Ja, no ta denial, bo no ta ni aware, bo no ta staat erbij stil di e damage ku bo ta hasiendo na bo mes of e hendenan rond di bo. Dus bo sernan kerí, mayoria biaha te esnan esunnan ku ta sufri mas hopi ku bo. Si bo ta e persona afflicted ku e mental illness i addiction. Dus ta te ora ku algo mes, ja, mes something has to happen i manera e juffrouw di fala ta splika ku e bringing awareness i papia erover ta bai yuda masha hopi mes pasobra na Aruba nos tin e cultura di avestruz, bera manera e ta bisa ku something happened, boom, dig your head, boom, dig your head. Bo no ta bai papia di dje, no, this is not mi ke men mane Voor tempo rato ta un hype i despues tur hende lubida. Correcto. Esaki ta algo ku mester bai. Mes ku bo ta bai gym pa train bo kurpa, mental health tambe ta mes importante. Bo tin ku papia erover on a daily basis. Ami mes ta proba di practica, mi no ta 100% erover, pero mi ta practice esei si, mi ta contact cierto hendenan tur dia, mi ta pray, meditate, dus tur eseinan ta kosnan ku ta bai Net yuda net esei mi ta eventually. puntra bo, kiko asina bo ta hasi manera bo mention Sí, meditate? Despues, nobo nobo, anto, sport a mi, el a become my addiction. In a sense, pero in a good way, te ora ku m'a kuminsá sinti blessure, tur kaminda, pasobra mi m'a overdo it. Again, like everything else. Pero addiction base Sí, di like mas. everything else, a balance is key. No matter what you do, ni kiko bo hasi sport, hasi den sport, bo por injure bo mes, ku despues bo mes ta bai realisá ku hey, mi no por hasi e sport favorito ku mi tabata hasi antes mas pasobra m'a overdo tempo mi tabata un tiki mas young. Dus m'a hunga tennis, m'a hunga, m'a kore, m'a landra, m'a dus m'a hasi, i m'a hinka mi mes den eseinan. I asina ei dor di hasi esei, bo ta kita bo mente un fe di e old habits nan ku bo tin. Si bo sigui ke, number un ta ora bo disidí of algo disidí pa bo bisa bo, bo sa kiko ba wake up to that e idea ku hey, this is not going, esaki no ta bayendo bon. Mi mester hasi algo, si e dia ei pasa ku bo i bo a realisá esei, bo lo tin ku kambia tres kos. Bo tin ku kambia people, places and things. Dus hendenan ku bo ta anda ku nan, e lugánan ku bo ta bai i e thingsnan ta e kosnan ku por ta bo ta hasi. Aware of non-aware di nan. Pasobra eventually along the way bo ta bai realize ku bo tin kosnan ku bo ta hasi ku no ta dje correct einan mas. Bo ta get away ku nan pasobra ya bo ta self-medicate, bo ta verdoof bo mes. Dus bo ta bisa ja, doesn't matter. But eventually it's gonna catch up with you. So bo tin ku kambia sierto maneranan, si tur kos, bo ta bai e ta gewoon bo ta bai siña i ami ta tin angelnan echt, angelnan di mi path ku a guide mi i te dia djawe mi ta forever grateful na nan pa every step ku nan a kana ku mi i ku tur e wisdom ku nan tabata willing di share ku mi. I p'esei mi e ta algo ku mi owe them di pasa e, bo sa, sigui pasa e informashon einan. Kiko ami a mak mee pa hey, bo sa, si tin un hende ku ta struggle of awendia hopi biaha e persona mes no ta contact mi, pero por ta nan significant other ta yama mi, anto bisa mi, hey, bo sa kiko, tin un persona kinan ku mi kier pa bo papia ku nele. I mi ta traha mi tempo a mi bai pa kiko, pasobra un hende once upon a time a traha e tempo pa bin spend time ku mi, listen to whatever was the crisis of the moment, pa un ora largo i sin kobra mi nada, gewoon bisa mi. Anto e úniko kos nan bisa mi ta, pasobra mi a keda bisa mane, kon mi por paga bo? Mi ke men, I'm so grateful ku bo ta yudando mi. Anto bisa mi, no, e bon di no di paga mi. E úniko kos mi kier pa bo hasi ta dia ku un hende bin pidi bo pa ayudo. Bo sinti ku nan mes ku ami sinti ku that's it. Hopi great. Nice, no? Great. Sí, i asina ta si, asina e ta sigui i, i bo, Chain. ah, korekto, e ta, e ta manera e, e, e mindset ku nos tin ku ha, kambia di no solamente di Aruba, pero di mundo henter. Mi ke men, e loke nos a kabi pasa den kinan ta un big, un big awareness, e, e pandemia. Kon el a sera tur hende paden. Like, hey, you know, who's in charge here? Basa, el a echt pone bo para ketu un rato i bisa, basa, no matter kuantu plaka bo tin, no matter uh, kuantu auto bo tin, kuantu boto, kuantu avion bo tin, bo mester a keda riba tera. Juist. Bon por a bai niun kaminda. Dus, sena ta ko chikito nan ku bo tin ku para ketu un rato na nan tambe. I- Sí. i- Pero eventually, ja, no, no mester stick to a topic, dus e ta e, e, No, e pero drug bo en, sa, awo bo ta en papia di alcohol. pandemia, eigenlijk, bo sa algo bin back na mi mente, paso, a bo sa, bo ta wak ku e, ja, bo sa parti preventivo, si. Pero ami, por ehempel, ami por bisa, den unda ku, ku, ku mi ta traha, mi a wak hopi e, e adicto ambulantenan a bira hopi mas ku, ku prome ku e pandemia. Anto tin ku prome bo ta ta konosé, i awe di repente bo ta haña un par di mucha yòn ku mi ta mene what, what is going on? Anto mi no ta wak, mi ta wak nan ainda. Dus mi no sa si, si, ja, sowieso mi no ta parti di boso, pero ja, e ta algo ku, ku, ku ta remarkabel, no? Ku, ku tòg de, de, durante e pandemia hopi hende por ta no por a deal ku, ku problemanan i, i ja, el a bai, el a bai mas, no? Mi, mi ta kere ta safe pa bisa ku di bèrdat e, e stijging di uso a, a hisa hopi. A trobe serka fada e nos no ta brinda ayudo kurativo, pero si nos ta hopi yamada pasobra komo ku fada ta manera e, e, e ta asina out there, anto hopi bia nan ta pensa ku ey mi ta bai na fada pa mi haya ayudo. So hopi bia nan ta yega serka nos prome, anto ora nos ta bisa okay, ban mi ta yuda bo yega na e ayudo ku bo tin mester. Pasobra esei tambe nos ta hasi. Dus si abo komo mayor no sa unda pa bai òf kon pa yega na ayudo profeshonal, semper kuando fada ta willing pa yuda ku e parti ei. Si bo ta bisa bo sa bo por yuda mi pa hasi un afsprak. Freely nos ta hasi esaki. Tur nos servisionan no tin un kosto mará na dje. Mi ta kier sey ta importante tambe pa tur mayor, tur dosente, dunadornan di trabou sa ku tur nos voorlichting en workshops ta kompletamente gratis. Nos ta hasi esaki ku un solo meta pa brinda prevenshon i minimalisá, baha e uso di substansianan legal, ilegal òf ophetonan tambe. Pero si pa bai bek na Joanne, nos ta hasi tur aña documentario, anto hopi bia nos ta bai acerca adicto ambulantenan pa conta nan experiencia ariba esaki. Nos a caba di pasa for di nos season 3, anto e tabata hopi exitoso, nos a haya hopi reaccion over di esaki. Y berdad, mi a wak hopi cara nobo, hopi hoben. Anto it breaks my heart pasobra tin un di nan ku mi mes ta konosé, anto e tin mesun edat ku mi. So mi ta bisa, wow, den den edat di 27, 28, bou di 30 aña, e ta e ta hopi dolor pa wak un hoben den perdishon. Bo sa, e ta e ta E ta erg. I bo ta wak ku nan ta sufri, nan ta dubbel, nan ta double troubles. Dus nan no tin solamente un problema ku adikshon. Ya nan a desaroyá un problema ku salud mental kaba. Sí, i e ta hopi, e ta e mental problem di nan ta no ta djis un un beetje, het is heel veel. Anto ami ami ègt ripará esei hopi paso mi ta mi tur dia mi tin ku lanta nan dilanti oficina. Anto, ya, kiko mi por hasi mas ku ku lanta nan, ya, nan mester algi bebe, algi ko, pero nan ta nan ta nan ta den un por ta den un otro mundo e ora ei. Despues por ta merdia e ta den un algo diferente. Pero I mean e ta e ta e ta fastioso pasobra pa e parti e topico aki di adicto ambulante ya pa bo busca ayuda bo mes tin ku busk'é. Anto pra pa nan busca ayuda esei ta un tiki moeilijk, no? Si ami por ehempel ta amigo di Giovanni, mi ta wak Giovanni bosa ta bai struggling, mi ta yudando Giovanni push'é, pero mi ta wak ku e parti einan ta fastioso pasobra ya ken ken ta bai pusha nan pa pasobra? Anto esei e parti ei ta hurtful pasobra mi ta wak ègt nan no ta mi famia pero mi ta wak. Bo ta sinti e doló pa nan. Juist, Bo ta si. sintié pasobra bo ta human, bo bo sa bo kurason ta bati, bo sa Bo sa kiko, dor ku bo ta riba e werkveld tambe, bo bo sa kiko nan ta pasando aden. Bo sa kiko nan, por por ehèmpel, un adikto ambulante ku tin un schizofrenia, por ehèmpel, bo sa kuantu kos e ta skucha, kuantu kos e ta wak. Dus e ta e ta e ta erg, e ta erg. I e ta heartbreaking pa wak um, un, un persona bai perdí. Pasobra. Deteriorate. Ja. Sí. Sí, sí, sí. Wel, dat tin un caso sí mi por bisa, por ehempel, tin un mucha mujer, ya mi no sa exacto gewoon un caso cu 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 mi ta asina proud di di e adicto ambulante aki, ya no ta pa menciona yu e nomber, pero el a el a recupera, anto mi ta asina contento di no ta wak e. Sí, mi ta hopi contento di djele, ya mi mi no ke conta su caso, esei no ta e caso, pero bo sa cu cu bo ta bo ta bira manera wow. Nan por, bo sa pasobra e tawata hopi leu, e tawata hopi leu papia ku su mes, grita, zundra, papia palabranan sushi, bo sa hopi kosnan ku ami mes a mak mei kuné, anto mi ta bisa, nou mi ta wak ku e ta hasiendo trabounan voluntario, she's she's going she's going the right way, bo sa e ta e ta bayendo bon. I e ta e ta fastioso ora ku ya ta bira un peliger pa komunidat, pero un peliger pa su mes, ke men bo ta pensa hey si e persona aki no wòrdu yuda either algo e ta e ta mata un hende òf un hende ta mat'é, dus e por bai asina leu, dus Pluimpje pa tur esunnan ku ta push un adikto ambulante pa sali di e bida di kaya. Sí, esei sigur falta mas i tambe mane mane mi ta kombersá mas trempan ku un kolega di mi, mi ta bis'el ku tambe ora nos tin ku pusha nan no i no keda marka nan pa lokual ku nan tabata ta, lokual nan tabata hasi pasobra hopi biaha esei tambe ta keda manera nos ta keda judge nan òf nos no ta duna nan un oportunidat. No, e ta ta usa droga, mi no por dun'é trabou na mi lugá. No, e ta ta bebe hopi, mi no por dun'é trabou na mi lugá. Kosnan asina. Anto e nan bo no ta duna e speransa na nan i e motivashon pa nan bisa mi ta bai drecha, pasobra ora mi drecha nan ta bai akseptá mi bèk den komunidat. Anto sin husgá mi bèk pa lokual mi tabata ta un aña, dos, dies aña pasá. Sigur stòp e label. Sí, stòp e labelingennan, kit'el, anto e ora nos bai focus riba e new person. El a, el a Como ta bisa e ta un reborn anto e ora nos bai focus riba e persona e nan ku e ta awor aki anto no bai keda mane wak den e kosnan malu ku el a pasa den pasobra mi ta sigur e ke lubida esei i kuminsa un trayekto nobo den su bida. Claro. I mi ta kere persona sa bon bon kiko tur el a pasa den dus pa no Bo no mester remind. No, at all. No, no, no. Pero um, promé ku nos lubidá, mi ke puntra dos kos. Um, pa boso share e, e number di telefonnan di boso tur dos, anto bra of si tin email of telefon un rato, Rubiela, Yes, abo? sure. Um, Fada, bo por contact nos uh, na 583 2999, esei ta nos office line. Tambe nos tin un WhatsApp line ku, por ehempel, si sa hoy en dia si bo no tin karchi of algo asina, ta hopi fácil pa manda nos un app. Anto bo por hasi esaki na 564 4516. Anto nos tin un website um, completamente nobo, um, ku ta www.fada.aw. Anto riba bo ta haya hopi informacion, bo por wak tur e charlanan, voorlichtingnan, uh, um, programanan ku nos ta brinda. Anto um, tambe por contact nos tambe via info@fada.aw uh, como email. Hopi I, nice. boso ta tin, sorry Ratzen, boso ta tin par di episodio tambe, toch? Sí, sí. Tur esakinan bo por haya nan. Si bo no a logra wak nan na um, uh, riba social media of riba television, uh, riba nos YouTube page, ku ta Fundacion Antidroga Aruba, um, bo ta haya tur e episodenan di e season aki i season 1, 2 tambe. Nan ta hopi interesante. hopi Check them interesante. out. Nan no Sí. ta largo. Si bo ta riba bo kama anochi, um, bo sa, Laga social media un rato asina un banda. Tira un bista ariba e episode, e ta, e ta hopi educativo. Sí, Hopi sei si mi por educativo. bisa, sí. Sí. Mi a compara e episodio di boso, mi ta pluimpje pa boso, mi ta kere boso ta haciendo un bon trabou. Um, y mi ta kere berdad e ta algo pa, pa, ja, otro personanan bai wak un rato. Berdad, en bes di bai para busca muziek of, of, Yes. of Un rato. scroll riba Facebook un Netflix. rato, Netflix. Un otro adiccion. Show, bosa no, pero en Bo ta bai verdad. un rato self-educate. Sí, sí, sí. Y Giovanni, abo share e Mi ta share, mi ta informacion? share den link, eh, den e, e podcast, mi ta kere. Sí? Laat. Sí, Oké. sí, sí. Perfecto. Sí, Giovanni, Manda pasobra mi abo, e-mail. manera bo bisa ku um, abo tambe door di ervaring di bo mes, bo tambe ta willing pa yuda otro. Entonces, sei ta, Sigur, no? sei ta hopi, hopi grito Giovanni. Di I, admira. um, sí, di admira, no? Pasobra bo tambe ta tuma tempo di bo mes, vrijwillig, voluntariamente, ku, ku bo tambe ke yuda un otro. Dus um, Giovanni lo share su informacion despues den e podcast. Riba YouTube. Sí, Sí. riba YouTube. Sí. Y sí, pa despues cu boso wak e number, boso no, boso corda cu esey ta Te esun pone, Giovanni. te pone mi nomber, sí. Sí. Anto, ja, kico mas bo ta pensa, Giovanni? Kico bo ta pensa cu nos por haci mas eigenlijk pa? No, ja, e trabou ta bayendo bon. Mi ta kere e parti di prevention y awareness ta super importante. Pasobra hopi biaha na Aruba nos traha manera retroactief. Dus bay tra, ban, ban purba di fix e problema. Pero awor ki nan ta purba di fix e problema prome ku e problema happen. Dus is, that's already pluimpje. Anto, ja, verder mi ta kere gewoon keda papia di salud mental continu, pasobra e ta algo ku ta touch nos kada un. Mi por bisa awe na, ya, mi na mi trabou mes e ta e ta algo, un topico ku nos sa papia over di dje i ku otro koleganan ta tambe ta sinti manera bo sa nan ta haya nan panic attacks, nan ta, bo sa, tur e kone ta afecta e fluho di trabou i e horarionan ku nan por traha, tur eseinan. Dus at the end of the day mi ta kere si si bo ta cualkier wandelstok ku bo ta usando pa bo por maniobra dor di e bida kinanan, dus un walker of un wandelstok of kalke ku bo ta usa komo crutch, just know ku bo por bai deep down inside anto bo por haya tur e forsa ei ku Ku help di e meneer ei riba nanan, anto sigur sigur e ta bai bai yena bo bida kompleto. Dus si tin un hendenan awor akinan ku ta pasando den hard times, which can happen, I mean, everybody's susceptible to that. E no ta ku ami tampoko no ta bulletproof kontra djele, pasobra mi ta mesun humano ku tur hende, ta djis ku Ya, m'a gather cierto toolsnan along the way cu cu hendenan a na mi con pa handle cierto conan y te ainda mi por bisa mi no ta perfecto. I'm anything but perfect. Mi ta mi ta haci fout no mes hopi cu antes. Mi ta haci fout si ainda. Dus No, believe nos it or tur ta not. hende, no? Nos. Believe it or Claro. not. Pero Abo beside di e tools, mane ba konta ku bo a kuminsá hasi sport. Anto bra beside esei bo ta tin bukinan por ta ku tambe bo por mane rekomendá bukinan ku a hasi un impakto riba bo ku bo ta kere ku por share, pasobra mi ta kere hopi hende awendia por yega hopi fásil na buki. Anto ku Sí, awendia bo ta haña riba YouTube tambe, hasta Sí. audiobooks nan ku nan ta pone riba YouTube. Ya, un di esunnan ku mi ta gusta antes, pasobra mi a dèb den hopi ya, mi no ke bisa religion, pero diferente kosnan manera Zen, Buddhism, tur kos m'a touch nan un tiki pasobra mi ta purba di find myself, I guess. Anto somehow bo ta yega back na e mesun, the only one that's out there. So it doesn't matter ki caminda bo tuma, bo ta yega einan toch. Anto una bes bo realize esei ku bo sa, ya, bo tin tur e tur e e giftsnan ei bo tin den bo mes. Anto bo no mester di label e ku manera nos ta papia di labeling awor ei, label e ku un certain religion of algo asina, which is a topic I won't go into it, pero Bukinan ku a yuda mi hopi ta i mi no por a kere ku mi por a comprehend nan pasobra nan ta basta deep, pero ta manera The Four Agreements tabata uno di Don Miguel Ruiz, Power of Now, Eckhart Tolle. Dus, manera nos a papia ora di cuenta di past, di pasado, recorda un hende. I asina mi ta, mi ta, mi ta purba di live in the present. Mi no tin, mi no ta purba di keda cu un pia den past, un pia den future, and then I'm in anxiety and panic about this moment. Dus, ja, mi ta purba di ta, purba di ta present at every moment I have. Pasobra, ja, e bida aki ta hopi, hopi kortiku. M'a pasa den COVID tambe, aprel m'a bira malu bai hospital. Dus, un otro wake up call atrobe. Dus, mane, mi ta bisa, ja, thank God m'a train tur e aña, mi ta kere, m'a kore long distance, landa long distance. Dus, ku mi longnan por a wanta e golpi ei, pasobra El a da mi basta duro tog. Pero, ja, mane mi ta bisa, nos tin ku tackle e problema mental na e root. Root. Na e root. Anto hopi biaha e root ta kuminsá, sorry, e hopi biaha e root ta kuminsá na e esuna mas grandi tambe. Pasobra manera nos a papia awor e muchanan ku ta bai kumpra alkohòl ku diesinku, dieseis aña, hopi biaha e e mayornan no sa mes ku nan ta ku nan ta bai hasi esei. Hopi biaha e mayornan mes ta den algo ku no mester ta, anto nan no ta presente e ora den e mucha su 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 kresementu. Dus just as a parent mi ta mi ta gewoon Mi ta bisa gewoon just be present in your kids life. Bo por traha bera te shit toro ocho di anochi, pero ora bo yega at least spend 20 minutes, Quality time, 30 hopi minutes importante. at least, puntr'é over di su dia, hasi algo ku nele. Dus tur e koni ta hopi importante pasobra asina hopi di e e preguntanan ku nos tin bai hasi despues bai bai hasi manera detective bai koba den e ka hopi bia nan ta resurface anto nan ta sali si bo ta konosé bo yu bo tin un bon un bon relationship ku nel mi ta kere op un gegeven moment tur e koni ta bin ariba i bo no tin nodi bai hasi K9 riba djele dus bo bo por djis E mes ta konta bo. E lo konta bo tambe. I esei mi ta mi ta kere ta hopi importante pa semper tene e channel habrí. No baha manera ya manera duro, mucho duro riba nan. Pasobra e ora kiko bo ta haya nan ta bai sluit af, nan ta bai sera, anto nan ta keda hasi loke nan tabata hasi numa awor ke un tiki mas skondí. Dus ya e ora ei ta bira un un lose lose situation pa ambos partido. Dus mi ta kere gewoon di sta firm ku nan si, firm manera juffrouw a splika awor ei, bo e bo ta biba bou di mi dak, mi mag drenta bo kamber anytime i mi por pidi bo pa pa wak den bo kamber, bou bo kama, bou bo kusinchi. I pa protehá bo, no? Pa protehá Correct, bo. correct. Pa bo, It's my aha, bo tin ku responsibility. spliká ku ta pa su mes un bon bo ta hasi el. Pasobra hopi biaha e yunan ta bisa, sí, mami ta bozor, mami ta bozor, papi ta bozor, papi ta bozor. Pero bo tin ku spliká ta pa su mes un bon. Anto ku ya, una bes ku bo tin friends ke koni, bo ta bai bisa nan, e bo friends nan mama nan ta puntra nan unda nan tabata ta, òf nan ta puntra nan kiko nan tabata hasiendo. Dus Dus e e cierto pregunta ne, dus e ora bo ta mantene su circle. Ja, maar mi ta bisa, si abo ta oké ku bo mes, bo por ta oké pa e hendenan ku ta rond di bo tambe, anto bo por ta mas aware, mas alert. Ja. Mi ta kere si mi mag add on tambe na e parti ora ku bo menshoná tokante e voorbeeld komo mayor, komo personanan adulto, nos ta voorbeelden pa e muchanan, pa e generashon nobo. Anto, algu ku hopi bia mi ta gusta usa komo voorbeeld, tin ora sin ku nos ta pensa, inkonsientemente, nos no ta hasié pa malu tampoko, pa nos mes tin ora ta introdusí nan na e alkohòl lifestyle. Un voorbeeld simpel, aña nobo, nos ta cheers pasobra bo sa, aña nobo a habri, tur hende ta brinda ku nan shampaña, Awor tin champaña pa mucha, bèrdat ke no tin niun alkohòl, pero kiko nos ta edukando nan, dunando nan esaki i laga nan tambe brinda ku nos, siendo ku nos por duna nan gewoon I mean refresko por ehèmpel òf un juice, anto nan ta brinda huntu ku nos, ku nan cups i splika nan tambe pakiko abo ta haya juice i ku un cups, pasobra ku ainda bo ta chikito, bo celebro ta den desaroyo, nos ta kuida esaki i bo ta splika pakiko komo mayor bo ta hasiendo e aña nobo ta algu maminan ta brinda pa un un bo sa tur hende ta brinda pa un motibo, anto pero nos tin ku kòrda ku Monkey see, monkey do. Ban bisa asina. Yes. Bo sa ta easy. Na, nan ta wak, nan tambe ke hasi. Fin di aña yega trobe, mami, bo ta bai kumpra mi kelki pa mi tambe brinda ku bo ku mi champaña. Dus, bo sa ta konan chikito, sin ku nos sa tin ora nos ta, nos ta si. Bo no ta hasié pa malu, bo ta hasié pasobra bo no tabata sa, hey, bo sa esaki por. Por diferente. Si. Ja. Ane, ami ta cheer ku mi Sprite of mi ginger ale tur kaminda. Yes. I niun hende ta bisa mi, no, bo mester, e mester, no, it's, e ta, e gesture ta konta, e no Correcto, ta, sí, sí, sí. I no ta I mean, loke tin den dje. I I mean, wak, ora ku bo tin e edat, bo celebro ta desaroyá te ora bo tin 24 aña kompleto, kuid'é, kuid'é. Tanten ku bo tin e tempo pa kuid'é, hasi esaki. I dor di buska bon informashon, mayornan i papia hopi ku e muchanan, Fada tei. I mean tin hopi otro hendenan, por ehempel, meneer mes ta willing pa share su experiencianan. Mi ta sigur tin hopi hende mas ku ta, bo sa, ku kier hasi esaki. Huntu nos por yega na na salba nos future generation ku ta biniendo. Pasobra di bèrdat nos no kier niun hende rònt di nos, e por ta famia òf no, bo no kier pa nan yega na e bisio di. Di adiccion, pasobra e ta no imposibel pa sali, pero dificil y e camina no ta facil. Camina tin ora por ta largo, bo tin topa hopi obstaculonan, pero tampoco ta imposibel. Y sa cu bo no ta bo so, I mean, semper tin ayudo. Nos tin cu busca esaki. No tene berguensa, no tene berguensa na ningun momento, pasobra, I mean, si abo por stima bo mes, si abo por cuida bo mes, bo por cuida un otro, bo por stima un otro tambe. Dus e ta hopi importante e parti ey. Stima bo mes. Self love. Hopi importante. Hopi biaha. Ese hopi biaha. Den tur podcast e ta bin. Stima bo mes. Y Bo sa si topic ik ever kaba? Self love? Eigenlijk self love no, pero den diferente manera. Ban bisa nos a papia over di nutrition. Anto tambe, dus eigenlijk kiko tur bo ta hinka den bo kurpa, zowel ku bo ta kome, ku bo ta bebe òf hinka tambe via ku bo ta skucha i wak, tur eseinan ta hasi un efekto ariba bo ful at the end ariba bo salud mental. Si mi mag add on, Fada ta duna hasta esei. Hasta esei. Awor ku bo menshon'é, e parti di influensia di media, influensia di músika, Tambe nos ta duna como voorlichting. Dus muchanan ta scucha canticanan nobo cu ta sali riba YouTube. Nos sa cu no ta tur cantica, por ehempel. Nan ta bay canta esaki, nan ta bay papia riba schoolterrein, palabra malo ta spart, nan ke bisti manera e modelonan den e videoclip. Anto, sin cu nos sa, nan a worde influencia asina facil door di e artistanan aki. I mean, nan ta haci y hopi bia splica nan. Cora bon. Nan ta wòrdu pagá pa hasi esaki. E ta un show ku nan ta duna e publik. Nos no mester sigui e voorbeeld. Nos por skuch'é, pero nos tin ku filtra e informashon. Nos no ta keda ku informashon negativo tur e palabra malu, pasobra loke nos skucha despues e ta sali fásil for di boka, nos ta kuminsá papia tambe. Dus e tambe ta algu ku mi kier a add on ku fada ta duna tambe. No, esei ta hopi importante pa sa. Dus mi ta spera ku Ku tin hendenan ku ta chuna awor aki, share, share video, share informashon ku bisiña, kas, yu, whoever ku bo tin serka di bo, konosirnan, familiarnan, koleganan. Anto bo no sa ken bo por ta yudando efo. Ku por ta bo no sa mes ku mester di ayudo, pero ku somehow ta struggling i ku nos por yuda di kombersá, anto skucha tambe tin biaha skucha nan tambe, pasobra tin biaha nan ta pasa dor di dolornan ku nan ta skonde, no? Dus manera tur esei nos ta siña, dus nan ta pasando den algo, dus manera ora bo bisa un heartbreak, e por ta un persona ku a pèrdè trabou, kual nos ta tin hopi hende ku a pèrdè trabou lately, i asina hopi mas, pasando dor di stress, problemanan finansiero, anto nan no ta wak e solushon. Eigenlijk manera kiko nan por hasi, anto e ora nan ta bai pa tap'é pa un rato, anto nan ta bai tap'é net ku e supstansia ku no ta bai yuda nan at the end. Nos a kaba sali for un training, ku e training nos a haya un tarea, anto por ta esaki ta algo, un challenge ku bo por hasi pa bo mes, pasobra actually asta pa mi e tabata un challenge, ami ta un hende hopi eerlijk, ora ora mi ta papia semper mi ta papia manera ku sta, anto nos a haya tarea pa skucha un persona sin husga. Nice. Anto believe me, it was hard. Hard no in a bad way, pero hopi biaha un hende ta bisa nos algo, anto por ta no ta prome biaha ta pasa den situacion. Anto hopi biaha nos por facil bisa, pero e mes ta gusta. Bo sa? Un voor, un simpel voorbeeld. Anto, Esei ta echt berdad. E ta, e ta pasa masha hopi, I mean, been there, done that. Anto, E no ta bon. Nos tin ku siña skucha i no husga. Purba di tene kompashon i e ta kosta sero florin pa nos puntra hende kon ta bai. I real kon ta bai, manera komo ta sinti awe? Si, no djis manera ey kon bai. No, kon ta bai ku bo, kon bo ta sinti awe? Robot. E ta kosta nada, no? E ta kosta letterlijk niun florin. Anto asina nan e ta kuminsá na nos mes pa trese e kambio. Anto skucha sin husga. Pasobra ami semper ta bisa ku nos anos Aruba mester siña respetá otro. I pakí mi ta bisa respetá otro? Pasobra hopi biaha nos ta kuminsá judge muchu lihé, anto nos no ta respetá ni lokual bo ta papia. Dus abo ta konta mi un storia, den mi mente mi ta mene, Rubiela ta papiando ku e loko pasobra ayera mes mi wak e kiko. Esei ta pasa den mente di hende. Mi wak e na karnaval pata pata buracho. Just mane, no no, bo sa kosnan asina. Terwijl ku bo no a sinta skucha e persona mes. Anto i nan nos tin ku para ketu un rato, anto ègt di bèrdat. Mi ègt hopi biaha mi ta bisa respetá otro. Anto bo sa pa Papiando ku otro bo ta yuda otro. I nos yu no ta perfecto. I mean, Korekto, nos yu no ta perfecto. Nos tin ku siña Care un tiki mas pa otro. Juist. Osea, um, e, e tiki tempo ei ku bo tin dediká obvio na bo mes, kuida bo salud mental, bo por hasi esaki den hopi forma ku no ta kosta. Dus hopi bia nos ta pensa si, pero um, e ta kosta mi pa mi bai un yoga. Bo no mester bai paga, bo por hasi riba bo mes. YouTube, YouTube ta tin free. tanto kos, yes. Dus buska un mindfulness, por ehempel, ku ta fit na bo, tin sina hopi. Um, Una bes ku bo touch esun ku bo ta bisa, ey, esaki ta esun pa mi. Un anochi ku bo ta bisa, ey, bo sa awe, ey, sinta den bo patio, den bo, den bo kamber. Pone bo mindfulness, esaki ta yuda hopi i e ta por nada. Dus, nos beachnan, nos tin un di e beachnan di mas bunita na mundo. Sinta, si bo, si ta algo ku bo ta gusta, bo sa kon ki ta relaha bo pa, pa, vooral stress di trabou, stress di skol, tentamen, etcetera. Dus, I mean, tin hopi maneranan ku ta gratis ku nos por yuda nos mes i nos tin ku kòrda ku tin profeshonalnan. Bèrdat tin ora nos ta bisa bo sa mi no ke warda, mi kier ayuda awo, pero nos por kuminsá yuda nos mes tanten ku nos ta wardando e ayudo profeshonal yega. Claro. Sí. Sí. No, hopi bon. I tambe manera, ya, awo ki nan ka bi share, bo ke bisa ele? No, no, amo busquele. Você Ah, papia ok. andi be, eh, Sí, ja, no, eta pasé di e Plato. ora. Eta di Plato. Be kind for everyone you meet is fighting a hard battle. Sí, paso, eh, papia, paso mi kere bek riba e parti di huzgamento, anto nos tin mane por ta un minuut so mas. E tempo a pasa hopi lihe awe. Um, paso hopi biaha nos, mane e ora tambe como bisa ku un hende ku ta bezig ta recover, anto hende ta be keda manera tira bek lokual ku e el a hasi malo, anto bo no ta yuda hende, anto Mi no sa si ta algo na Aruba, pero mi sa papia ku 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 amigonan di mi, anto nos ta bisa mane hopi biaha e manera ku nos ta kuminda hende kaba tin biaha no ta esun di mas positivo. Dus bo bisa ma wou bo awe despues di tempo mi ta bisa, holo ki bas ku bo kabei? Ey bo a bira gordo. Típico. Bo ta mostra Yes. cansa. Anto, eh, ya e manera con nos ta approach otro no ta esun di mas. I actie Ey, brengt kom reactie, no? bij. Ja. Actie brengt reactie. Anto, e ora bo no sa den ki por ta e pober ta den depresion, anto abo ta pera por ta su cara, el a kabi yora, nan a kabi batie, el a kabi perde trabou. Bo no sa kiko el a pasa, anto e manera con bo ta cuminda, bo ta kabi destrui e persona. Anto esey mi no sa si ta algo na Aruba so, pero nos ta ripara hopi biaha E manera kaba kon nos ta approach hendenan ta un manera negativo. Juist. Anto nos mester lift each other up. Correcto. Dus anto esei mi ta kere sigur by doing that bo por ta yudando un persona ku salud mental, ku whatever problema ke por ta pasando aden i open up tambe. Correcto, mi ta full mee eens. Sí. Dus Yes. Yes, ultimo sigur. palabra pa boso dos, por mi konosera. Yes, danki. Hopi danki. Di nada. Hopi Danki great. pa aksepta e invitashon. Semper, semper, semper. Nos ta invita Tur esnan ku a tune in i esnan ku ta bai wak tambe, anything ku bo ta sinti, bo tin un duda, un pregunta, fada tei. Nos a menshoná e number, sinku ocho tres binti nuebe nobenta i nuebe, kontak nos pa bo afsprak. Si bo ke walk in, tambe ta posibel. Nos tei. Nos tei, nos ke usa nos. Nos ta hasi esaki ku hopi amor i nos ta konta ku Pronto nos ta bai tin hopi kosnan nobo, komunidat lo bai skucha di esaki, salud mental ku adikshon, finally it's happening, nos ta bai join nan huntu, so we're happy about that. Anto, um, si, nan lo keda skucha di Fada sigur. Hopi hopi danki. Danki. Giovanni, Danki, abo? danki. Well, ami tambe tin ku bisa hopi danki pa invitashon i um, mi tambe ta super super kontento ku mi por a haya chance pa kompartí awe tardi i Ja, you know, por ta dan un, un otro mihor lugar mi te kere. Dus, Just ocho I'm aña. Yeah, I'm really happy, really happy to be here. Então, ja, da, danki na Fada pa tei tambe y danki na Respaldo. Wel, danki Giovanni, mi ta contento. Meneer bo bisa, everything happens for a reason. Dus contento ku bo ta aki nan, ku bo por a konta un tiki di bo mes, bo experiencia, kon bo tambe por yuda. Y tambe danki Rubiela, Mi ta wak ku bo ta hopi passionate riba bo trabou, dus sigui asina. Kere nos mester hopi mas Rubiela na Aruba. Dus uh, danki y mi ta spera por ta nos por conversa den otro podcast um, den futuro. Nos, uh, mi ta kier tin hopi tópico ainda ku nos por sigui papia di djele. Sigur. Pero jammer genoeg, nos uh, ora yega. Yes. Dus uh, Maureen, mi ta lag'é pa bo. Ami tambe ta sera? Ok. No, mi ker bisa danki na boso atrobe. Un danki atrobe na Soppy Max, na Credit, Subway y Swing Masters. Y aki 2 siman nos ta bay tin e topico di arte y salud mental. Awe nos a papia over di alcohol y droga. Mi ta spera cu boso a haya informacion importante. Si boso nan tin pregunta, nos tin nos Facebook page. Anto sigur manda nos un mensahe riba. Laga boso comentarionan kico mas por mehora. Y asina nos tur por yuda pa tin un Aruba mas miho den e salud mental. Ban nos tur por yuda otro. Danki. Ayo. Ayo.